Umadanin di pa nakailapas di patrabaho iti Burnham Lake, sigon iti City Environment and Parks Management Office. 80% ti accomplishment ti kontraktor iti patrabaho. Kagidanday ta na balakadan dagiti boat concessionaire apapitasan kan pabaruan dati bangkada tapno maitunos iti napapintas a parke. Posible ang mailapas ti proyekto inton Hunyo, ngam kasapulan pa ay ang mapabaro dagiti bangka, sakbay ang mailukat iti publiko ti lake. Awan ti makikita ti opisina arason, ang madelay ti panakailapas ti proyekto, malaksid no adda dagiti napapigsa a kalamidad ang makasinga iti panagtrabaho. Ti Burnham Lake Rehabilitation ti Phase 1, iti panakapapintas ti Burnham Park. Sumarunumat ang may simpati Rose Garden, Children's Park, kaya dumapay apaset ti parke. Ang ating city mayor na all the boats should be new or hindi siya dapat kinakalawang o kaya hindi siya dapat yung old na sira-sira lang ganun or pininto-pinturahan lang ng kwan. We wanted na mas presentable naman ngayon, di ba? Kasi matagal naman na sila dyan. So,